Shohei, you came to the States 6 years ago with the goal of playing the big leagues, but ultimately to play in the World Series. Now that you have that opportunity, what are the emotions that you're feeling to play in the World Series now? ワールドシリーズプレーするっていうのが目的で、あの6年前メジャーアメリカに来たと思うんですけども、やっとワールドシリーズプレーできるっていうことになりまして、どう思いますか？もっとやっと来たなというか、あのここまでも苦しい試合も多かったですし、全員で本当に掴み取った、そういう素晴らしいゲームが多かったなと思います。I really feel like we finally arrived. I finally arrived at this stage. A lot of the games we played were really tough and hard to win, and was truly a team effort to get here. Go to the third row on the right side. この間、こちらです。プレーオフが楽しいという話をされたじゃないですか。例えばこう頑張った分だけ喜びが大きいという言い方もあると思うんですけども、何がこうそこまでこう楽しくさせているんですか？まあ、単純にここまでプレーできているというか、何回も言ってますけど、ここまでこの10月のこの時期まであのプレーできるというのは本当に一握りのチーム選手たちだと思うので、まあその時点でやっぱりこう恵まれているなというか本当に、まあ感謝というかプレーできていること自体が結果はまあ必ずついてくると思いますけど、良かった悪かったは出てくると思うんですけど、まあ、やれているということ自体が素晴らしいことだなと思ってます。怖いというのは一切ない？まあ、出た結果に対しては、ね、それはもちろん受け止めればいいですし、まあ、それはそれで自分の、まあ、今後の糧になると思うのでもちろんいい結果を望んでますし、そうなるように努力はしますけど、まずはプレーするということ自体が大事だなと思ってますね。Go to Dylan, second row. Obviously, you structured your contract the way you did so the team could be stronger. You know, how glad are you that it resulted in this? Is this kind of what you pictured? まあ、あの、大谷さんの契約内容で、あの、まあ、このようになるためにあの契約内容をいろいろ変えたと思うんですけども、実際ワールドシリーズ出れて、あの、どう思いますかと。そうですね。あの、まあ、ここを目指してもちろんやってましたし、そうなるように望んでましたけど、まあ、楽に来れたわけでもないので、本当に、全員が一生懸命自分のやることをやってここまで来れたので、まあ、あと本当に最後のシリーズ、自分たちの野球を貫き通せれば最高の1年になるんじゃないかなと思ってます。 The goal was to get to this far, and I also pictured myself getting this far, with the contract that I've signedAnd again, just being able to play in this kind of stage, with the team effort, and all the games were really hard, but you know, I'm just glad that we're at this stage right now. Go to the far right, third row. おめでとうございます。まあ、本当にこう、まあ、ずっと夢見てきた、まあ、ワールドシリーズだと思うんですけど、まあ、そもそもこう、まあ、出たい、まあ、誰でもこう目指すべき場所であると思うんですけど、大谷選手にとってはワールドシリーズこうなんでこう目指してきたのか、その辺の理由とかっていうのは、そもそも、まあ、逆に目指さない理由がないというか、このリーグでやってれば誰でもそこを目指してますし、まあ、そうなるように1年間頑張ってきてると思うので、まあ、全員がこのリーグでプレーしている全員がそう思ってるんじゃないかなと思います。 Go to the middle and the fourth row。大谷選手、あの今日のシャンパンの味も格別だったんじゃないかと思うんですけども、3度目のシャンパン、どんな味がしましたかっていうのと、あと、葉巻は試されましたか？葉巻は試してないですね。あの、まあ、みんなで楽しくこうやってシャンパンファイトができて何よりですし、まあ、本当にさっきも言いましたけど、まあ、いよいよ最後のステージに来たなというそういう実感が今してるところかなと思います。あともう一つ、トロフィーを先ほど使っていらっしゃいましたけど、どんな重みを感じましたでしょうか？まあ、初めてのトロフィーなので、まあ持っていいよみたいな感じで、はい、いい記念になったので、はい、まあ、ワールドシリーズのチャンピオンのトロフィーも掲げられれば最高だなと思います。Go to the second row right here in the front. Say, Shohei, so at one point I think you were 0-for-22 with no runners on base. Just wondering if there's anything you changed in your approach, or if anything, you know, you talked to Doc a little bit about maybe moving down in the order, if there was any change, or did you just keep swinging away? まあ、走者なしで22打数0安打っていうになってましたけども、何か特別に変えたこととか、何か打順を変えようとか、何か監督と話したりとかしましたか？特
別に変えたことはないですね。もうやることはずっと言ってる通り変わらないので、自分のアプローチをしっかりとすれば、まあ、どんな状況でも、まあ、多少その状況によって変えるところはありますが、アプローチ自体を変えるということはないので、まあ、スモールサンプルの中の偶然起きた数字じゃないかなと思ってます。 There's nothing in particular that I changed. Obviously when there are situations I do change、how I swing, but in terms of my approach I've beenYou know, continuing with my approach the whole time. I do think it's part of it is just a small sample size. Go to the fourth row on the left side. Shohei, obviously the MVPs on this team are going to make all the headlines, but you have, you know, people that, you know, don't make the headlines, like Tommy Edmund winning the MVP for the NLCS. Can you describe what it's like to be surrounded on a team where it feels like anybody can step up in a big moment like that? Well, Tommy Edmund got it.MVP 受賞したように、まあ、本当に誰でもこの打線の中で誰でもチームの中で本当に誰でも MVP になるような可能性っていうのは秘めてると思うんですけども、まあ、どう思いますか。まあ、トミーは間違いなく MVP だと思ってますし、まあ、このシリーズだけじゃなくてシーズンの途中から来ましたけど、まあ、本当に大きい仕事を数字に残らないところも含めて、本当に素晴らしい選手だなと思ってますし、まあ、誰かが調子悪いときに誰かがカバーするっていう、そういう試合が多かったと思うので、そういう意味では本当に、素晴らしい試合が多かったなと思ってます。You know, Tommy, I think clearly is the MVP. He does things not just this postseason, but during the regular season, contributing in places where it doesn't really reflect on the stat line. But you know, I think the common theme for this season has been that a lot of people, different guys, has been stepping up over the course of the season.パドレスにはダルビッシュさん、松井さんがいて、メッツには千賀さんがいました。こういう最高峰の舞台で日本人対決が何度も起きるっていうのは、日本の野球の高さを表していると思うんですけど、その点についてはいかが感じてますか。まあ、日本出身の選手だけじゃなくて、本当にラテン系の選手も数多く活躍してますし、まあ、そういういろんな国の出身の選手たちのプレーというのは自分自身にとっても参考になる部分は多くあるので、まあ、本当にレベルの高いところで日々学んでいる感じかなと思います。 We'll take two more in the third row on the left side here. あ、すみません、今日初回やっぱ先制されて嫌な空気の中で大谷選手が先頭で出て逆転につながったと思うんですけど、あそこの打席というのはこうマナイア選手に投手に対して、まあ、どういうアプローチでいって、こう前回抑えられた投手に対してこう結果を出しに行ったのかというところ。まあ、嫌な流れではありましたけど、まあ、前回も抑えられていますし、素晴らしい投手ではあるので、なかなかこう自分の思い通りにいくような打席は少ない、チャンス自体が少ないんじゃないかなとは思ってましたけど、まあ、先頭打者としてしっかりとチーム流れを、まあ、戻せるような仕事はしたいなとは思ってたので、まあ、結果的に抜けてくれていい打席になったなと思ってます。あとこの一番大事な試合でこう登場曲変えられたっていうのはこう気分転換なのか、なんかその経緯を教えていただければ。特にはないですね。はい、フィーリングがいいっていうことで選ばせてもらいました。はい、We'll take one last one in the middle, third row. おめでとうございます。日本人にとっては、まあ、松井秀喜さんのワールドシリーズが強烈な印象に残っていると思うんですけど、まあ、大谷選手おそらく中学生だったと思うんですけど、その時のなんか記憶って残ってますか。試合を生で見てはいないですね。まあ、もちろんその MVP を取られたっていうのはもちろん知ってますし、ハイライトみたいなのを、ね、何回も見たということはありますけど、生では見てはなかったですかね。まあ、そのヤンキースとやるっていうのはまたなんか違うと思うとありますか。注目されてると思うんですけど、まあ、もちろん素晴らしいチームですし、強いチームなので、自分たちの野球をしっかりとまずは、まあ、今日は今日で喜んでいいと思うので、また切り替えて、まあ、アウェーもアウェーで盛り上がると思いますし、楽しみにしたいなと思ってます。